Patturu turu ju ju, ekkan abilej aa dugo halor hoda toma idu parjar guribatte aro ekke beda dilungi. Bap-bei ma-bon lok, Changma jat jiddur jiyon pora hobal, dugor nale nale jingani gongana. Jindi jedak sat pittimir je honat thedak sat ama Changma jat biyuni oba oba hoba oba. Assam rejjotti Changmagunor jinganir suk santiyan ar piribo homole. Gelle hille debar boyer anini bek jinduruk pinduruk sorbosando. Hono rogom poran turibatte je jaganot gor bani agondoi ikkini sei goraniyo boyeror nale gelogoi bek. Hamakkai idot guri paro bol, tomattuno monot tebo bol. Gelle 2021 sonot Ingreji Assam rejjor sorkare ei Changmagunore Thidobi jagattun larene judo jagat bojei toyegoi, tarare gor bari bangi dinei. Aro juni murot puri hoi dibatte ole, gelle hille dibucche jokke debai hala gocche 2ta sinikken oktot Assam Hojai district Lumding thanar bidire 1 lombor Sarke bustir anjame Deka busti, Deka bustir je Changma Garo milinei je gorbogun buji agondoi, se gorbor gor bari bueror bangi nilo 192 gorbor gor dor. Bueror gongarot hissu ragi no paron, 100 bagor ni holeyo pele selei 70-75 bak set siyot oi jinduruk pinduruk. Huttun no obo. Je Garo Changma milinei jiyot camp bani thoyegoi Assam rejjo sorkare, siyot do ar haror toma ama dokken, haror pakka gor, doromoro gor no elo. Hono rokom jingani torebar gor elo tarattun. Siyeniyo borer nale sej. Ei Changma Garogun agendi elak Assamor Tedong Nala, Longkarisu ar Longsipai. Longsipai olode bana bana Garo thedak, siyan olode Garo adam. Ar Tedong Nala ar Longkarisu olode Assamor Changmagun thedak. Tedong Nala, Longkarisu, Longsipai ei tin adamottun udi peyon Deka bostit. Sorkare juniyo hoda di tarare hagojodu judgment oye je tarare protti gorbore 8 biga jaga duri di oye gurine sorkaror toppettun. Hintu sorkaro ham jiddur jiye sado dokken lare lare. Bana bana moi moi hoi hoi sigon gurore chocolate lojen jaje para. Hon 2021 sonot gor banga hiyun ejo song nei patta se jaganir. Tara toppettun hujuli gojadon Assamot thiye pora hobal ama Changma jat biyuni, a Garo jador bap-bei ma-bonuniyo je jedok pare tarare sombol guribar, a Changmaror hobor nalor toppettun hujuli gojer toma idu je jedok pare tarare sombol guribatte. Screenot bajadi utte je bank details an age, siyot je jedok pare sombol gurida bilinei. Accha, ju ju, ar patturu turu, mui Changmaro boi du, mui ekkan onurot gorongor, janangor, mui. Ei je ecche ama, ecche olo 17 tarik, ecche ami age gidi ekkine 1 nong Sarke bosti, Deka bosti, ekkine Chakma bosti aro Garo bosti, prai 3:30ta somoy, emon ekkan je ecche dumuga ecche badaj, motamuti hobar noi sil, motamuti sil sini humottun dalle, pani dalle de dokke, sedokke guri hojjon sil, ar badaj sen jedokke ecche dumugagan, hobar noi sen mach to motamuti uju gujure, ekkene ama mondir hoite Chakma adam Garo gor hoite Chakma gor hoite bekkani, atta motamuti komedi ama senot 70-80 gan gor bekkani motamuti turnar guri diye ekkene to, te sottun amar ecche baksu hoite ureni hagoj potro bek ekkene bijirine no padonar. NRC hoite, ecche hi nang hoide Aadhaar card, ration card, ecche je porsu je ami 19 tarigot je vote dibongoi, sigunor pucchuno ei je coupon je peyon, se coupon ani pucchuno ekkene nei areyon, tarpor ration card taniyo areyon, Aadhaar card taniyo areyon, ekkene sini bederene no padon, puro sonnar ecche je retto je ekkene jar je je ghor bangi je ureni, se gurogunnoi, guro gurigunnoi ekkene hudu thebak, hudu no thebak, sini ekkene bohut sinne jugot mui eyot Dega bostit, Dega bosti, Chakma bosti siyot. Bortoman mor nangan olode Indrojoy Seno porichoy diyongor, mor nang olode Indrojoy. Te eyot edo mui Chakmar obo idu onurot mui poilla patturu turu janang, ar ju ju janangor. Tarpor mui Chakmar obo idu ekkan mui onurot gorongotte, sohai gorongotte. Eille je amar iya poilla do ami Tedong Nala elong, Tedong Nalattun hi nang hoide Tedong Nala aro Longkarisu di adamme manuj. Te iyot agedi aro se ama dare haje elak Garo bosti diyen. Ami ser adamme manuj je uccedito guri amare sorkare iyot Dega bosti thoyegi. Mor nang oye Indrojoy, Dega bosti siyot ekkene Chakmar mane gaonburo daitto dagong. Te mui tara idu ekka request gorongotte mui Chakmar obo idu. Amar khelle 3ta somoy emon ekkan hodade ekkan dumuga ecche, jore bujere ekkore sile bujere. Sil, sigon sil hobar noi, joro hobar noi, ekkene amar prai iniyo bekkani siduyo bohut hoda hoda oye. Te eyot amar Chakma Garo miline eyot aji 90 poribar ami bohut bekkani ghor bari ekkore surnar hoi jiyegoi. Ebong ki amar helle amare iyabottun Lumding bidayok loge loge janiyong mui MLA bore, MLA bo helle loge log amare hi gocche, tora gurogunore hajjo somot guri padeye, sira, siru aro muri aro mide, sini loi hono mode iye gocchon, mide gurine pani haboror. Idi moddhe ama idu aro Lumdingottun ama MLA sare enei, te santona dige loge amare di iya ta talo porattun hi guri pare no pare, te se sinta guribo, helle olode amar election age, helle voter, vote to janar poredi hi bebosta guri pare no pare, te ekkene bebostagan guri gele ode hidokke tribal ebor egogan practically egogan egogan dibatte mane mada logoi batte, te ekkene thebar kono hissu nei, te nijosso ene inquiry gullogi selogi, te muiyo Chakmar obo idu ekkena onurot gorong, jenot amar jat beiyo ijebe tarayo jodi amare ekkena hulol lon para, ekkena amare sokko bili, sokko pirine ringisan para, mui tara idu ittur hone bot patturu turu.